So what's up, hello guys, ketemu lagi dengan gua Fendi Kurniawan. Di video kali ini kita bakal lanjut nonton lagi Solo Leveling season 1 yang episode 3 ya guys ya. Kemarin kita udah nonton Solo Leveling episode 2 dan di akhir video kita tahu bahwa Sung Jin Woo itu hampir mukat ya guys ya. Dan pada akhirnya dia mendapatkan sebuah kekuatan baru guys. Jadi kekuatan player ya sebutannya ya. Nah, bagaimanakah kelanjutannya? Kita langsung aja nonton di episode 3-nya ya guys ya. Tapi sebelum itu gue ingetin buat kalian jangan lupa untuk klik like, subscribe, dan share ke teman-teman kalian supaya channel ini bisa semakin berkembang ya guys ya. Let's go, langsung aja kita tonton guys. Nah, episode 3 ya guys ya. Nah, ini di akhir episode 2-nya itu gini guys. Jadi sekarat guys, Sung Jin Woo-nya sekarat, hampir mukat, tapi pada akhirnya mampu bertahan dari waktu yang sudah ditentukan guys. Nah, ini dia dapat notifikasi dan dia berhasil selamat guys. Nah, tangan dan kaki yang udah putus ternyata bisa tumbuh lagi ya guys ya. Dia mikirnya cuma mimpi guys. Hunter 協会監視課課長のウージンチェルと言います。鑑定士です。監視課の方がどうして？とりあえず医者を呼びますね。Wah, jadi dia didadekin sama asosiasi hunter ya guys ya. 俺3日間も意識を失ってたんですか? Oh, ternyata dia di rumah sakit selama 3 hari guys. 2人とも無事ですか? はい。ただソン・チオルハンターは片腕を失ったため引退を余儀なくされるかもしれませんし、イ・ジュヒハンターは精神的ショックが大きく治療を受けています。彼女もあの様子だとハンターを続けられるかどうか。Itu guys. 今回見つかった20ダンジョンから Oh, 生きて帰ってきた ternyata 6 itu berarti sama Sung Jin Woo 1 bener kan kemarin ya. ハンターは常に危険と隣り合わせといえど、これほどの惨事は滅多に起きません。それをどういうわけか。生存者から通報を受け、白虎ギルドと現場に駆けつけた時にはもう、その場には存じぬハンターが倒れていただけで、神殿や石像なんてものは痕跡すら残っていませんでした。そんな。信じられませんよね。生存者たちの証言が少しでも食い違っていたり、犠牲者の遺体の一部が現場に残っていなければ、 tempat yang mereka datangin itu hilang guys. ちなみにこれはあくまで我々の予想ですが、ソンジヌハンター、あなた覚醒後の覚醒をしたんじゃありませんか？覚醒後の覚醒。 Nah ini guys. ハンターの能力値は覚醒時に決まって一生変わることはない。 Nah itu kekuatan hunter itu nggak bakal bisa berubah. Kalau udah bangkit nggak bisa berubah kecuali ada kebangkitan kedua ya guys ya. Mungkin bisa lebih hebat lagi guys. Tapi Sung Jin Woo ini bukan kebangkitan guys, tapi dia menerima kekuatan guys, kekuatan sebagai player guys. Jadi dia mempunyai kekuatan player itu semakin dia banyak berlatih atau semakin banyak mengalahkan musuhnya, dia bisa meningkatkan levelnya. Makanya ini dia dicek lagi guys, dan ternyata kekuatannya masih saja peringkat E guys. どうやらかえって失礼なことをしてしまったようです。E 級でも普通は70を超える。peringkat E aja normalnya 70. Dia tadi mananya cuma 10 guys.
彼はどうやって生き延びたんだ。なんだよ、期待したじゃん。それよりあの人たちはこれが気にならなかった Nah のか ini な。 yang cuma bisa lihat itu cuma ini guys, 俺にし cuma か見えないの Jinwoo. か。 Jadi dia menerima kekuatan player, jadi bisa apa melihat suatu layar gitu guys. Jina? Jina itu adiknya guys. ごめん。他の人たちは何ともないのに、お兄ちゃんだけはいっつもボロボロじゃん。心配してんだからね。妹を残して死ぬ覚悟をしたなんて。何かおかしいの？次また何かあったら、お兄ちゃんがハンターの仕事しなくていいように、私学校辞めて働くから。わかったわかった、ごめん。ところでジナ、これ見える？これって？悪い、なんでもない。あのさ、例えばゲーム内で未読のメッセージがあるとするじゃん。は？ゲーム？それってどうやって読めばいいんだろう。頭の検査でも受けてくる？ジナ、昔ゲームばっかやってたじゃん。まあそうね。メッセージボックスを開けばいいんじゃない？メッセージボックスを開く。なんで急にゲームの話？あ、いや、入院中暇だから。あの時もプレイヤーがどうとかって言ってたな。その様子だともう大丈夫そうね。じゃあ行くね。そういい、お待たせ。本システムはプレイヤーの成長をサポートします。本システムの指示に応じない場合、ペナルティが課されることがあります。報酬が支給されました。何のことだかさっぱりなんだけど。デイリークエスト強者を目指して。確認。腕立て腹筋スクワットランニング。すべて完了できない場合、ペナル Latihannya ティが sama 課されま kayak す。 Saitama ya guys ya. なんだよこれ。冗談もほどほどにしてくれよな。入院中にそんな体力あるわけないじゃん。何がどうなってるんだ。例のソン・ジュヌハンターですが、再覚醒をした様子はありませんでした。ゴー会長。そうか。ダンジョンブレイクに至らなかったのは不幸中の幸いだが、どうも今回の件、不可解なことが多すぎる。ええ、これまでのどのケースにも当てはまりません。ダンジョンは未知なことが多いとはいえ。分かった。今回の件は特殊ケースとしてデータバンクへの登録と再検討の依頼を。わかりました。お疲れ様です。次の B 級レイド、チャさんは教官役として参加してください。教官役ですか？このレイドは新人研修や実地訓練も兼ねています。お願いしますね。私が指導者に向いているとは思えませんが。君はいつも通り戦っていれば大丈夫です。みんなその背中を見て学ぶ。君にはそれだけの実力があります。我々ハンタースギルドは国内の5大ギルドに数えられていますが、世界的に見ればまだ不十分。個々人のランクを上げることは不可能ですが、実践力を鍛え上げることは可能。来るべきその時のために。またゲートか？ Ini guys, ada gate lagi muncul こんな guys. ところにゲート発生かよ。ハンターはまだかよ。さっさとなんとかしろよな。Jadi Jinwoo ini mendapatkan penalti guys, karena dia nggak mau nggak mau melakukan arahan yang diminta ya guys ya. Ketika waktunya habis dia mendapatkan penalti guys. Nah penaltinya itu harus bertahan selama 4 jam guys.
dari monster ini guys, bertahan hidup. あれどうしたの？この部屋の患者さんが。Tinggal 2 jam lagi guys. そっちいた？いや、こっちには。私もう一度部屋の方を探してみる。そうね。病院の外に出たってことはないと思うんだ Para けど。 susternya pada nyariin ya guys ya. Padahal dia ditarik di dunia game ini guys, buat apa namanya, penalti guys, hukuman guys. Nah, masuk kembali ke rumah sakit ya guys ya. Penalti quest guys. 孫さん？ Nah, 孫さん、大丈夫ですか？経過は順調だよ。もう少ししたら退院できると思う。よかった。散々心配かけたんだから、退院したらシャガールでおごりね。はいはい、わかりました。さて、行く nah か。 ini baru dia mau menjalani 私がレイドに itu です guys, か？ latihannya itu guys. 先日ハプチョンで発生した D 級ゲートなのですが、どのギルドもあいにく出払っていまして、もちろん無理にとは言いません。いいハンターの状況もよく分かっておりますので。すみません。いえ、お気になさらず。ああ、そうそう、目を覚まされたそうですよ、ソン・ジヌハンター。そうなんですか？ジヌさん、無事だったんだ。よかった。見て、また走ってるわよ。もう意識が戻ってから毎日これだもの。ジヌさん。ハンターは一般人と違って回復は早いって言うけど、体を鍛え直したいんだって。無理しちゃダメって言っても聞かなくって、大怪我したばかりなのに。困ったものね。意識が戻ってから今日で4日目。いくつか分か Udah った hari ことが。 keempat ya setelah human. まず目の前のこれは幻覚ではないようだ。デイリークエストをこなせば3つの報酬が得られる。状態の回復、疲れが一瞬で吹き飛ぶ。次は能力値ポイントだ。もらったポイントは好きな能力に分配可能だ。やっぱり筋力かな。能力値を上げればそれだけ強くなる。実際筋力がアップした実感がある。他にもスキルやインベントリー画面なんかも。今俺は奇妙な世界を目の当たりにしている。まるでゲームみたいだ。そして最後のデイリークエスト報酬、ランダムボックス。今日は何が出るか。Dapat kunci guys. 今までペンとか絆創膏とかくだらないものしか出てこなかったけど、インスタンスダンジョンなんだそれ。これまでの流れからして強くなるためのイベントだろうか。それでは本日のゲート発生状況です。ご覧の各地で新たに D 級ゲートが発生しました。上東地区及び中部地区の C 級ゲートは現在対応中。先日港湾地区で発生した B 級ゲートについてはハンタースギルドが近日中にレイドを実施する予定となっております。それに伴い一部交通規制も行われますので。 Beritanya juga tentang kemunculan Jet ya guys ya. Dan kalau dilihat ternyata
yang tidak memiliki kekuatan atau tidak bisa membangkitkan kekuatan juga banyak ternyata ya guys ya. 母さん起きてよ。どうしたの？母さんが目を覚まさないんだ。溺水症。別名最後の睡眠とも言い Nah ます ini guys, ibunya ゲートが Jinwoo. 出現してから見られるようになった病で数万人に一人の割合で発症します。一説によればマナに長時間さらされることが要因だとか。いずれにせよ現在の医学では延命治療が精一杯です。ほら若いのゴタゴタしてんじゃねえ。はい。おめでとうございます。あなたはハンターの資格を得ました。これからの活躍に期待していますね。やったぞジナ。これで母さんの治療費を稼げるぞ。でも危険なんでしょ？大丈夫だよ。俺に任せろって。何やってんだ。もうお前隅っこでじっとしてろ。たくいい急な足引っ張りやがってよ。言っとくが働かねえやつと山分けなんてしねえからな。すみません、役立たずで。能力値ポイント、筋力。 Nah ini guys, semakin kuat guys. Fisiknya masih tetap ya guys ya. Nanti ada di suatu saat itu fisiknya berubah jadi ganteng guys. Fisiknya juga di upgrade guys. Nah ini dungeon instan ya guys ya. Dia dapat tadi item box. Dari item box random box dia dapat kunci. Ini guys, dungeon instan. Udah langsung berubah jadi jet. Tapi yang bisa lihat cuma Jinwoo guys. Orang-orang lain nggak bisa lihat guys. Jadi seperti di dimensi yang berbeda gitu loh guys. Nah ini ada orang lewat itu, dia bisa menembus guys. Tapi dia nggak tahu kalau ada Jinwoo di situ guys. Jadi seperti dimensi yang berbeda gitu guys. インスタンスダンジョンはただのダンジョンじゃない。行ったことはないけど、多分レッドゲートに似た概念なんだろう。参ったな。最悪逃げようと思ってたのに、これじゃ逃げらんないじゃん。機関石？何？とにかくクリアするまで出られないってこと？E級のモンスターも倒せない俺に一人でダンジョンをクリアしろって無茶言うよ。本当にパーティーもなしに俺一人でボスを。けどやるしかないんだ。Padahal dia tahu udah lumayan kuat ya guys ya. どうしよう。 Mungkin udah secara peringkat dia mungkin guys. Cuman dia masih belum nyadar guys. Kan dia udah bisa menghindar sama menangkis. Cuman memang kemampuan bertarungnya masih ecek-ecek ya guys ya. Tapi berkat latihan dia yang tadi dapat notifikasi itu, dia mampu bertahan guys. Nah, berhasil guys dia.
bisa kalahkan satu guys, goblingnya guys. Tinggal 2 lagi guys, tinggal 1. Ya mantap guys. Nah dia mulai percaya diri nih guys. Nah ini dia mulai percaya diri bahwa dia semakin kuat guys. Werewolf. Wah. 感覚でわかる。さっきのゴブリンよりはるかに強い。足が動かない。なんでだよ。まさか怖くてトラウマなんてないと思ったのに。くそ。Lawan werewolf ya guys. ヒーラーもいない。ここで怪我したら終わりだ。Manggil kawannya guys. Sedangkan Jinwoo itu sudah tidak punya senjata ya guys ya. Senjatanya tadi udah patah ya guys ya. Ya habis guys. Nah jadi itulah guys akhir dari video episode 3, video solo leveling episode 3 season 1 ya guys ya. Dan kita dapat fakta baru guys. Jadi Sung Jinwoo mendapatkan kekuatan fire dan dia bisa meningkatkan levelnya dengan mengalahkan musuh-musuhnya guys. Dan dia di season 3 ini masuk ke dungeon instan yang dia dapatkan dari item box random yang dia dapatkan dari setiap latihan. Dia mendapatkan sebuah item box dan dia mendapatkan sebuah kunci untuk masuk ke dungeon instan guys. Nah, di akhir dia diserang sama werewolf ya, serigala ya guys ya, dengan gigi dan rahangnya itu besi guys. Bagaimanakah kelanjutan di episode 4-nya guys? Buat kalian jangan lupa untuk klik like, subscribe, dan share ke teman-teman kalian supaya channel ini bisa semakin berkembang ya guys ya. Dan tunggu di episode 4-nya ya guys ya. Kita bakal tonton dan kita bakal upload ya guys ya. Mungkin itu aja video kita hari ini. See you next my video and bye bye.